Bismillahi rahmaani rahiim Alhamdulillahi rabbil aalamiin Wassalaatu wassalaamu alaa rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam Ahibbati fillah assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu Hedhino hedhineenna Allah subhanahu wa ta'ala keeri ikko'ne insha Allah Techo la'neemmohu umi muslimu manchi woy mancho huuccatto loosi mayi aana annaxaaxxarinoha ikka noosi? Mayi aana illachishaha ikka noosi? Huuccattono ikkito loosono ikkiro. Koye afi'neemmohu Abu Hurayra radiyallahu anhu coyi'noonni hadiisinni Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam duucha woyte assi'nanni huuccatto togo yitaate. Allahumma rabbana aatina fid dunya hasana wa fil aakhirati hasanatan wa qina azaaban naar. Allaha'ya aatinaa fi duniya tee adduniyate aana dancha danchare danchare uue wa fil aakhirati hasana daggawo aakhirate jeefoteno daggawo kalqera woy daggawo alamerano dancha danchare uue dancha danchare uunke waqinaa azaabannaari daanno qorichinni qorichikkinni ati agarienna gargarie yee Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wo'mante yannara huuccira yee Abu Hurayra radiyallahu anhu odeessine odeessino yaate. Koye ikkino daafira muslimu huuccatto lamenta amaddinota loosisino lamenka amadinoha ikkannosi yaate. Lamunkunni mitto bande huucci'niha ikkiro qarraho, lamunkunni mitto calla bande loonsiha ikkirono iilla dandiinanni. Koye ikkino daafira tini wo'manka woyte huuccira hasiissannonke hajooti. Koyrano Allah subhanahu wa ta'ala mayyii فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق mannootuno mayitaari Mootichanke, tee uullate aana uyinke yite huuccidhawori mannootu no. Hakkuri mannootira kayinni daggawo alamera, aakhirate, qeechu noonsakkireeti, kaayyo noonsakkireeti yii Allah subhaanahu wa ta'ala. Tee adduniyate aana tee hajora calla, kawiichi hajora calla dodantawo. Hatta woliri gateenna Kowiichono daggawo alamerano danchare uue nafa huucci'ra hoogge ka'eentinni mayitawo kowiichira calla hasiisaare uue yite ka'eentinni kawiichira laonsa, huuccattonsa, loosinsa baalunku kawiichira calla ikkino mannooti no yaate. Koye ikkino daafira musiliimu baali tee adduniyate aana calla hee'rate aakhirate hexxo woy aakhirate halcho daggawo alamera kaayyo hooggasira hasi'ranno. Koye ikkino daafira shiimunni huucci'ra woyte Rabbana aatina fid dunya hasana wa fil aakhirati hasanatan wa qina azaaban naar nayyate kaeentinni yaa Rabb Magano'ya tenne uullarano daggawotirano dancha heeshsho worie, dancha kaayyo xaadisie, dancha eltokki uue, jahannamete woy aakhirate qorichinni agarie yee huucci'ra mayi hoogisa? Konniraatino Allah subhanahu wa ta'ala فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق tee uulla daafira calla huucci'rawo manni no. Aakhirate kaayyaawinokkihu afi'rawokkihu aakhirate eltonni kaayyaawinokki manni. Wa minhum man yaquulu Mannootuno kalqeteno togo yitaari no yee Allah subhanahu wa ta'ala Rabbana aatina fid dunya hasana Allahoye Allaha'ya aakhira duniyateno tee uullate aana dancha danchare uue wa fil aakhirati hasana aakhirateno danchare uue dancha danchare uue wa qina azaaban naar aakhirate qorichinni jahannamete iso itoonete giiranni fushshie. Ulaa'ika lahum nasiibun, hakkuri uura hattote huuccidhanno mannootira qeechu noosi, bimaa kasabu, loossinohunninna huuccidhinohunni. Wallaahu sarii'ul hisaab, Allah subhaanahu wa ta'aala shallagaaho, loonsoyirichono huucci'noyirichono shallage aannoho yaate. Koye ikkino daafira kuri uura qeechu noosi huucci'ratenni, hakkoye huucci'noommohura adduniyateno Aakirateno dancha deerra, dancha looso, danchu kaayyaataamo ikkate dandiineemmorinni baalankare assanna loosa hasiissawonke yaate. Adduniyate kaayyaambayiri coyibbanni Rabbana aatina fi duniya hasana yineemmorichi maricho amadawo giddosi yinummoha ikkiro batinye coyeti giddosi amadawo. Hakkuri giddonni hala'ladonna seeda ikkitewo halaale ikkitewo elto rizqe, keeraanchimma, intayiri, angayiri, danchu oosichi la'niro hagiirsiisawo, dancha galte, wodanu fooliishsho, baxantewoti mannaho horo uyitaati, ilamate gobbate kaa'litawo dancha egenno, wa amalu saalih, hakkuyi gedensaanni aakhirate ikkaworira iillinayiri loosi'nayiri dandiinayiri danchu loosi loosi tee duniyate aani hasana giddo khayre danchumma giddo giddose amadama yaate. Hakkii saeennana aakhiratericho fil aakhirati hasanatan yine huucci'nayirichi maricho amadawo? Salaamatu minal uqubaati fil qabr umo ikkine aakhira e'nanni bayichi reyinihu gedensaa qabire waamma e'nanni woyte umo ikkine aakhira jammari yaate. Hakkiicho qabirete qoricha giddose amadawo Allah subhanahu wa ta'ala gamba yinanni shallago shaqqisha giddose amaddawo shallago shaqqiwano danchuma loonsoyirichi loosi miizaani gotti yaanno gede giddosi amadawo Allah Allah subhanahu wa ta'ala alba manchuha danchuma loosiyo mannooti albinsa mamicho ikkawo fataa yiinoha ikkawo yaate. Ku'uriu kayinni usraminohanna lowo geeshsha dadillinoha ikkawo yaate. Hakku albu fa'na umisenni lowo geeshsha eltote yaate. Hakki saenna jahannamete giirayi fulano, hakki saenna jennete eano, hakki saenna Allah subhanahu wa ta'ala baxillino, hakkii saenna kuni roorunni eltote eltubbanni roorunni Allah subhanahu wa ta'ala alba la'ne hagiidhano. Hakkoye afidhawori tewo huuccidhe loossewori huuccidhe kaen dandoonsa deerrinni loossewori adduniyate hasiisaworeno afidhe koye sadaqidhay babbaxxewore loossay sa'ewo mannootaati afidhahu ki kubbine iillinay marhala woy kubbine iillinay deerra di''ikkino yaate. Wolewano nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wo'ma wote huucci'nay huuccatto giddonni mitte mayitaate Allahumma aslih lii diiniya alladhi huwa ismatu amri Allaha'ya tee uullate aana diine'ya heeshshote kalaqama'yara waanna umo ikkitinota diine'ya biifisie yee nabiyyu sallallahu alaihi wasallam huucci'ra yaate. Hakkii saeno aslih lii duniyaaya allatii fiiha ma'aashi tenne uullate aana hee'reemmota ikkitino uulla aana biifisie seekkie yee kaentinni nabiyyu sallallahu alaihi wasallam du'a assira assino. Hakkii saenna wa aslih lii aakhirati allatii fiiha ma'aashi ma'aadi aakhira higeemmowa ikkino bayicho'ya aakhira'ya biifisie Allah'ya yee nabiyyu sallallahu alaihi wasallam huuccina yaate. Hakkii saenna waj'alil hayaata ziyaadatan lii fii kulli kayr kowiicho hee'reemmo heeshsho baalanta danchummate hee'reemmota danchummate coyira danchumma lexxate hee'reemmo gobba uulla assie yee kaenti nabiyyu sallallahu alaihi wasallam tee adduniyaa daafirano huuccira waji'alil mawta leyo reyo'ya kayinni raahatan lii min kulli sharri bunshe baalantenni bushu coyi baalunkunni fooliishshi'reemmota jeennitu shitta woy jeennitu foole woy u'layi woy jeennite e'e hagiidheemmota assi yee kaenti nabiyyu sallallahu alaihi wasallam huuccira yaate. Koye ikkino daafira baalunkunni huucci'neemmo woyite huuccira hasiissanno duniyateno akhirateno azaabu gatateno ikka noose. Loonseemmo loosi baalunkunni te adduniyate aana dancha heeshsho hee'rate, dancha looso loosate, danchare worre sa''ate, ilamate ikka gobbate ikka coye loonse worre sa''ate huucci'ra hasiissawonke, loosa hasiissawonke. Hakku gedensaanni huuccattotenni baalantenni tasfa assi'neemmoha hexxineemmo jennete e'neemmota ikka hasiissawonke. Koye ikkino daafira wo'manka woyite tee duniyate aana babbaxxinori kuni xeie, kuni ajie, konne hoogummo calla yine hakkurira huucci'nanna sa'e ba'oonkekki gede huucci'ra hasiissahu loosa hasiissahuno techootina yanna sa'e ba'oonkekki gede qaagiissa hasi'reemmo. Allah subhanahu wa ta'ala huucci'ne afi'ne loonse afi'ne ga'a halchineemmo jennetira nebiyyootu ledo saalihootu mannooti ledo ofoline hagiidhineemmore assara Allah assonke. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.